Aduh, Om Vino. Eh, kenapa lai, Bos Det? Ada rokok sini? Ada, tenang. Gitu, kaka, tong pusing butuh rokok. Om Vino, rokok apa ini? Astaga, pantas rokok su seng ada pita, tuh lia akang. Seng boleh bagitu, Om Vino, karena ini rokok ilegal. Setiap rokok yang diedarkan di Kota Ambon ini tuh harus melalui bea cukai dolo supaya akang legal dan ditandai dengan ada pita dari bea cukai. Edit berita pake iPad, tapi masa isap rokok ilegal bagitu? Gengsi lah. Dari Sabang sampai Merauke, samua memerangi rokok ilegal ini nih.